Mar hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumompa langit dohot tanoon,
Amin. Huida Tuhani hudul di atas habangsa natibo, jala namar mulia, jala akarabuni pahyana magohi bagas joro. Jongjong di atas surusuran serapim, jala marsi jowon manasida songonon. Nabadia jo Jehovah Sebaot, go hamuliona lihat portibion. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison di ari pinar badianmi, sai buhai ma pinggol dohot rohanami, asamar lasni rohahami, manangihon hatam nabadiai, jala ringgas hami manimbangi, dohot upeop hatam di bagasan rohanami, asapos rohanami, martangiang tuho urupi mahami asahupar hasyang hami aka ari ningolu namina podoki sai pamasuk mahami Tuhan ngoluan seliling nililing na pujion nami maho disi marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamuma patik ni debata nanienet sian Lukas 4 ayat 10 sahatu 10 sia. Songonon ma hatana. Songgop do tuau tondini Tuhani ai dimiahi doau mambuan barita nauli tu akana pugus. Disuruh doau mamaritawan tu akana tarhurung asa malua. Tu akana mapitung asa marnida. Paluhan akana ginu sagosa mamari tahun-tahun para si ni rohawan ni Tuhani atong rap mengidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata saya pargoge mahami mangluan nahumbar tupati ini. Amin.
Tata putih ma dosa ta nagodangi tujulun di bata martang yang mahita. Ale Tuhan de bata pargogona suhatu dosan jala amanami. Hujo hami do guarmu nabadiai alana tergugut hami mangingot dosa nami. Saya marasi roha maho midahamion. Oh Tuhan Yesus Kristus anak ni dibata nagabi jolma alani hami namate jalana hehe sia namate nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami asi roham di hami saya patok tong mahami di hami roha hamoleaton tuho oh ton di parbadia pangapul di nomar sakroha pamalung masalut na bernit bidain ni dosa nami romaho manginani hami asam marlas ni roha hami mangulahan lomoni roham hodo parhitian ni asini roha saya unang tulak hami saya tengun ma hami ho ale debata ama anak dohot tondi parbadia amin tabegi mahat hata baga-baga taringot tuha sia-siaan ni dosa adong do dihita sintuani malim na songoni nahudul disiamuni baga-baga habangsani hatongamun di banua gicang dibayani tarbayan ibana do panguluhon ro di ujungna akana sandok ro tu debata marhite hite ibana na mangulu do ibana toktong asa ditangyang kon nasida hasangapon mani dibata na digincang amin. Hatani debata turpuk dita di mingguon imana tersurat di Rom 5 ayat sada sahat 5 songonon ma hatana asadung di pitori hita dalam hapersiaon mardami mahita dohot debata marhite tuhata Yesus Kristus laos marhite hite ibana do saut masuk hita tu asini roha hajojong ngata nuaing dalan haperseon jala tapar hatua do dirita marningot hasangapon ni debata ita hirimi alai lumobisiani dope ai ita halason do naing aka hapursuhon ala taboto diorhon hapursuhon ido hamegingeton ni roha jala dihorkon habengeton ni roha nido hatuaon jala hatuanido mangokorhon pakirimon alai dang namurak hita bahenoni apakirimoni ala nunga diosehon tu bagasan rohata holong ni rohata ni debata marhite ton di parbadia naung nilehon ni hita songonima sahatna martua mana tumangion hatani debata jalana upepsa amin.
dakon ma hapersiota stai songon na hinati dakon ni dongan saha persion di sandok portebion rap ma hitam mandok au persia di data jawa ido ama pargogo naso todosan na tompang langit dohotanoon au persia Yesus Kristus anak di bata jawa nasa sadai iman timpuni si Maria na gabe-gabean sian panpadia andorang sohabubuan hidup tuhata pengadilan sini di pangumuan silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tuat buan watoru tanom na mulak mangulu di ari patuluhon na naik tu surgo lau hundul tu siamunde bata jahoba amanai pargogona sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tano manguhumi halak mangulu dohot namate au porsiat di barbadia jala adong sada huria atau pani halak Kristen akan abadia dohot dia sesen dosa dohot dia taina mandok mulak mangulu sogot daging di malak dohot daging motor sudah amin. Shalom Manginang dan seluruh jemaat yang dikasihi Tuhan. Saya akan membacakan beberapa poin dari Warta Jemaat. Yang pertama nama minggu. Minggu hari ini adalah Minggu Trinitatis Hasito Lusadaon Nidebata. Topik minggu Manitikon Taon Parasirohaon Sian Jehoba. Persembahan. Pada hari ini Minggu 15 Juni 2025 pada semua ibadah 7.30, 10 dan 16.30 kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar. 1 amplop untuk huria, pembangunan dan kantor pusat dan 1 amplop khusus untuk dana penunjang program dan anggaran 2025. Pada hari Minggu 15 Juni 2025 pada tadi ibadah 7.30 kita telah kedatangan kunjungan gerejawi dari Paduan Suara Metamorphosis HKI Damai Bandung. Ya, mereka telah menyanyikan beberapa persembahan puji-pujian dan mereka juga telah mengikuti ibadah sekolah minggu dan remaja setelah melakukan persembahan puji-pujian. 7. Minggu Keakraban Sektor Cipaganti pada hari ini juga 15 Juni pada pukul 8 bertempat di Setrasari Indah nomor 33 Bandung sedang dilaksanakan Minggu Keakraban Sektor Onom Cipaganti atau Sekoci yang pengkhotbahnya adalah Pendeta Agus Sidauruk dan liturgis Sintua JP Sirait. Seluruh jemaat Sektor Cipaganti mengikutinya. 8. Berita anak lahir. Pada hari Senin 9 Juni 2025 di NTB telah lahir seorang anak perempuan, anak pertama bagi keluarga Timotius Edward Hasudungan Marbun dengan ibu Inang Clara Agita Boru Simanjuntak yang beralamat di Jalan Gunung Mulia 2C, Perumahan Rana Bali 3, Cimahi, Sektor Sarijadi. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. Mari kita doakan semoga anak yang baru lahir tumbuh sehat dan diberkati Tuhan. 9. Hari ini Sakramen Baptisan Kudus. Hari ini Minggu 15 Juni 2025 pada ibadah pukul 10 akan kita layangkan Sakramen Baptisan Kudus bagi 3 orang anak-anak kita. Yang pertama Immanuel Albiner Sormin, anak dari keluarga pendeta Jeffreyman Sormin dan Inang Popi Rewana Borusi Tanggang yang beralamat di Jalan Antapani 4 nomor 26 Sektor 12 RAAP. B. Joy Zadiel Parasian Panggabean, anak dari keluarga Dodi Samuel Panggabean dan ibu Siska Mangasir Rawati Boru Lumban Tobing yang beralamat di Komplek Grand Valley E21 Ujung Berung, Jemaat Sektor 12 RAAP. Dan C. Gina Maria Putri Boru Sibarani, anak keluarga MP Sibarani Inang Boru Gultom yang beralamat di Jalan Cikapundung Kolot
nomor 70 RT 02 RW 05 Paledang, Lengkong, Kota Bandung, Jemaat Sektor 7, 8, 12, Mabansel Tim 1. 10. Konven HKBP Distrik 18 Jabarteng DIY pada hari Senin besok 16 Juni bertempat di HKBP Yogyakarta Resort Yogyakarta akan dilaksanakan konven HKBP Distrik 18 Jabarteng DIY. Pendeta Agus Sidauruk mengikuti konven tersebut. 11. Terkait Pesta Gotilon HKBP Bandung Reformanda 2025. Sebagai ucapan syukur kita kepada Tuhan yang telah memberkati kita selama tahun 2025, kita akan mengadakan Pesta Gotilon HKBP Bandung Reformanda 2025 yang akan kita laksanakan pada hari Minggu 5 Oktober 2025. Parhalado mengharapkan seluruh jemaat ikut berpartisipasi untuk memberikan persembahan syukur Pesta Gotilon tahun 2025. Bagi jemaat yang akan memberikan persembahan syukur dapat menghubungi Sintua Sektor masing-masing, menyerahkan ke sekretariat gereja pada jam kerja, dan juga dapat dilakukan dengan melalui transfer ke rekening Panitia Pesta Gotilon yang tertera pada warta jemaat. Saya bacakan nomor rekeningnya. BCA nomor rekening 809 059 3961 atas nama Nelly Endrawansi Sinaga. Kita bisa melihat daftar jemaat yang telah memberikan persembahan syukur pada lampiran di warta jemaat. 12. Pemahaman Alkitab Reformasi untuk pasangan suami istri. Pada hari Sabtu yang akan datang, pada 21 Juni 2025, pada pukul 15.00 bertempat di gereja, akan dilaksanakan pemahaman Alkitab bagi pasangan suami istri yang akan dibawakan oleh Pendeta Saud Sirait, MTH. Diharapkan seluruh pasangan suami istri untuk dapat menghadirinya. 13. Sumbangan jemaat untuk inventaris gereja. Pada hari Minggu 15 Juni 2025, gereja telah menerima sumbangan inventaris dari jemaat berupa tutup altar untuk kebaktian umum dan kebaktian remaja dan kebaktian minggu dari NN, dan satu laptop merek Axio MyBook Hype 5 Intel i5 dari NN, dan yang ketiga dari Nyonya EL Tobing Borusi Tompul berupa bantalan untuk marsinggang di pernikahan. Berita Dewan Diakonia Koinonia, Seksi Perempuan Pertangyangan PPD HKBP Distrik 18 Jabarteng DIY. Pada hari Rabu 18 Juni 2025 pukul 8.30 sampai selesai bertempat di HKBP Resort Purwakarta, Jalan Veteran nomor 129 Purwakarta, akan dilaksanakan ibadah pertangyangan PPD HKBP Distrik 18 Jabarteng DIY dengan tema Perempuan Kristen yang bertransformasi, menghidupi iman dalam gaya hidup yang sehat, kudus dan berdampak. Roma 12 ayat 2. Subtema, tubuhku bait Allah, merawat tubuh dan jiwa dengan hikmat Tuhan, dan tokso dengan topik gaya hidup perempuan Kristen. Utusan perempuan Huria mengikuti kegiatan tersebut, berangkat dari gereja pada pukul 6. Seksi AMA, konser mini pada hari Sabtu 28 Juni 2025 bertempat di HKBP Bandung Reformanda. Paduan Suara AMA HKBP Bandung Reformanda akan melaksanakan konser mini open gate dimulai pada pukul 17.00. Seluruh jemaat diundang untuk hadir pada acara tersebut. Ibadah doa bulanan pada hari Senin tanggal 23 Juni 2025 pada pukul 18.30 bertempat di gereja akan kita laksanakan doa bulanan dengan tema kehidupan baru dalam Roh Kudus di bawah kekuasaan Tuhan dan kemenangan Yesus. 2 Korintus 5 ayat 17. Untuk khotbah nanti akan dibawakan oleh Pendeta Agus Sidauruk dan liturgis oleh Sintua M. Huta Barat. Kami mengundang seluruh jemaat untuk mengikutinya. Pertangyangan sektor bulan Juni dan Juli.
Untuk minggu depan kita ada pertanyaan sektor dari sektor Cipaganti dan Maban Seltim 1 pada hari Jumat 20 Juni 2025. Untuk sektor Cipaganti dimulai pada pukul 19.00 dengan tuan rumah Eva Wani Boru Tampu Bolon, bertempat di Jalan Safir Biru nomor 245 Wing 2 Setiabudi Regensi. Untuk sektor Maban Seltim 1 di hari yang sama pada pukul 18.30 dengan tuan rumah Nyonya Sintua K. Sarumpait Borusi Hombing dan Nyonya Sintua Silalahi Boru Manurung, bertempat di gereja. Ucapan selamat ulang tahun. Jika ada Amang Inang yang berulang tahun dari tanggal 9 Juni hingga hari ini 15 Juni 2025, kami mohon kesediaannya untuk berdiri. Ya, terima kasih Amang Inang yang sudah bersedia berdiri. Para halado dan jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun diambil dari Amsal 3 ayat 16 sampai 18. Umur panjang ada di tangan kanannya dan di tangan kirinya kekayaan dan kehormatan. Jalannya adalah jalan penuh bahagia dan segala jalannya sejahtera semata-mata. Ia menjadi pohon kehidupan bagi orang yang memegangnya. Siapa yang berpegang kepadanya akan disebut berbahagia. Di tangan nasiamun do gajang niumur, jala dihabirangna do hamoraon dohot hamuliaon, dalanna do akka dalan hasudungan niroha, jala sude lapangna hadamaikon. Hau hangoluan do ibana di akka namangadopi, jala manang ise namar sitiopan tusi mertua do. Makasih Amang Inang. Dan terakhir terkait penerimaan, total penerimaan untuk minggu ini adalah 30.123.500 yang terdiri dari penerimaan huria sebesar 9.777.775 rupiah, sentralisasi 12.198.175 dan pembangunan 1.202.550 huria serta 50 rupiah serta lain-lain 6.645.000 rupiah. Demikian beberapa informasi yang mungkin perlu untuk kita ketahui di jemaat kita. Terima kasih. Tuhan memberkati. So
ngaramoti ate-ate doh pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhata martangiang mahita. Masai mauliate situtu o de batanami pardenggan basa na marmulia para si roha. Nunga di parbadiai ho punguan nami di obason di ingananon. Sianima hami tutu boy naing marsaur dot hatam na badiai madai akka pasu-pasum marhite-hite akka tona dohot poda nasian ho. Alani usehot todim na badiai tuhami ganup asaboy hami tutu dakolan mangatusi alai hot jala lamtang dihaporsion nami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Huriani Tuhata turpuk dihita di bagasan minggu sadarion. Imasian panurirang Jesaya biddu ono pulu sada ayat sada sahatu ayat sia. Rapma hita ubigisa. Songgop do tuau tordini Tuhan Jehova ala naung miniahan ni Jehova au mamaritahon barita nauli tuhalak nadangol marsuru au pauli-uli halak parroha na bojok maniktikon haluaon tuhala na tarhurung doho tuhala na tarrate buha ni hurungan. Maniktikon taon para sini rohaon sian Jehova duhot ari partubolan ni debatata mangapuli salut halak na marsak roha. Lau pahit sahon rohani halak na marsak di Sion mangalehot tunasida tupal sikat ni sirabun miaklas ni roha sikat ni arsak ni roha ulos na marhadohaon sikat ni todi na tahuton gabi targoar nasida hari yara hati goran suaswanan bain puji-pujian di Jehova. Jadi nasida ma paulihon akka naung leling tarulang akka naung tartaban dinarobi nasida muse pajong jokon dohot pai baruhon hutana tartaban akka nauk tarulang marsudut-sudut. Jadi halak ruar jongjong marmahan dorbiamuna jala akka anak ni halak sileban pa mula muna dohot tukang porlak anggur muna. Alai anggo hamu targoar akka malim ni Jehova parhalado ni debatata dohononna tuhamu sinamot ni akka bangso parbegu panganon muna jala hasangapon nasida do soluhonom muna sikat ni haurahom muna nasailaon jalo on musilopit jala alini has hai leson marolopolop nasida di partalian nasida di baheni silopit do teanon nasida di tanon nasidai ikon maruli lasni roha saliling-lilingna di nasida ai au do Jehova naholong roha di hati goran alai na magigi mida tabat-taban pangarupaon sai leonokku do upa nasida di bagasan hasitongan jala pahotokku tu nasida padan saliling-lilingna jala tarbarita dia kabangso perbegu pino pernasidai jala anak nasida di tonga-tonga ni akka bangso sudi halak namarnida nasida tadaon nama nasida do pinopar ni napi nasupasu ni Jehova
ima sahatna kuriani tu hatta nani haholongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ai mulo songgop hira-hira buado tahe. Nah tahabiari songgop tu diri tahado. Borong-borong. Tawon si borong-borong. Nah songgop. Biar kita mulo sotuk songgop mai. Mulo songgop idoit. Boi demam. Meriang. Mohop. Lapatan na mulo songgop dang na siya dirita kan. Siya duru ro tu bagas dirita. Mangona jala ikut dayota. Pakorhon ni nasonggopi. Jadi mulo diturpuhon songgop. Do tuwau todi ni Tuhan Jehovah. Idoit kita kan. Mulo songgop. Alai molo di pangatusion na lumehet na sumikot molo songgop di bagasan partodion lapatan na dikuasai hita huasona mamaretta hita tukpe dakta boto harorona tukpe dangolo hita, tukpe majua hita, alai mulu nunggo songgop, sian pangatusion partodion naung dikuasai do hita. Itu lapatan ni mulu songgop, tod di porbadia. Odo diturpuhon songgop tu auto dini tua Jehovah. Ala nong nimiahan ni Jehovah. Mamiahin nam se. Lapatan ni nama miahi ahdo. Tahu to lapatan ni miak. Mulu miak tano mabena sagala kete. Subui marapi. Mulu miak makan. Asubui manggoreng. Lain jolo miak makapi baedu tu. Rambut. Mulu di hutan-hutan aja dulu. Apalagi mulu obuk rajo. Obuk ngai itu gijak sudah dang buaya bain. Jadi bui do melembutkan kekerasan miahi kan. Dangi? Bui mah bain sonari miak kah do skincare ro tahi bar. Ai miak bui kan skincare. Ido? Nataraga au rakyat dope mar skincare ale ngadong rohak nang mar skincare sabui jo miak jadi bui maben lebih segar kan asa lebih segar hita dang hirana ya ba keriput ipe mulu skincare nuaing ngabui gabe ado guara imai pokoknya tabo bagak indah tidak kainat teman nama botoi ale amat tapi nuai ngamar siajar songoni amat tapi ngai naik terida sonari fashionable inna ido dison jala tu dia jadi parbari tapi HP ikut jeges do. Dang bui gali-gali, hirana somangan, hirana mersahit, like strong, full power, jala, ahagwari, atentif, orang tertarik, halam midasa, agak. Jadi hirana adong conditioning, mulu taida siar turpuhod dadang makatahokan, songgop dimiahi. Salau mamaritahan barita nauli. Sautik joda, taringot tu mabaritahon, asinggo hita, Ngay lilingon di pabagas, alay piga-piga do.
di istiti syatar ngasai di hatai. Ai mulu hakabipi mamasu-masu siya langkatan do. Siya do? Manang na siya na. Itu kan? Mulu mamasu-masu no turut do te siya no te. Alay mulu mamarita barita na uli. Siya no. Jadi horowa, utibbo do di pamahama pangatusyon ni hakabipi, mamarita barita na uli. Ada yang koturu na utos, mula na yung mamasu-masu. Alay mamarita ho na umutos, hinanong kitsak, utong aming anan no. Gudang hita dang menyadari, di lupa hubarita ho no sonari, holak kamu do pe ruas nama jalo, parbinotoan na songoni. Lahamu tu Martarinata, lahamu tu Baduk Timur, Badung Barat, dangang kopi botoy. Dong sada jenjang. Pemberitaan itu yang paling penting bagi Huria, Kristen, Batak, Protestan. Pemberita. Mamaritaho. Songgo. Odo mulu. Taida. Buah lapatan ni Huria mamari tahun. Jala ikom mangona ikom mapakorhon. Parbari tahun ni Huria marhite-hite turpuhon. Ai adonggo kisermon rate. Adonggo proto Yesaya, deutro Yesaya ninat, trito Yesaya. Jadi uju di dia do partikian ni Yesaya, uju di pembuangan do, manang na pasca pembuangan. Jadi uju di pembuangan do, uju terbuang tu Babilonia hala Israel. Idodoni nasida, di parhatoban nasida. Dang boy nasida mangulahon, ulahon partodion. Songon na somal di tonga-tonga ni bangso nasida uju dang di parasingan nasida. Jadi songon sada nubuatan do anggoon. Nubuatan na terpastikan. Tu tonga-tonga ni bangso na menderita. Tuaka halak na dangol, tu halak parroha na bojok, na tarhurung natar ratte. Barita nauli. Mamarita honi. Oddo sada naikon. Tatusi huhut. Boy hita songot sada parbarita nauli na ni halomohon ni tuhatta. Jadi dakya di paloas tuhatta na porsea tu ibana mate di bagasan hapor suhon. Ikut paluonan molo tukpe menderita hita. Itu bukanlah akhir segala sesuatu. Adonggo partikian di parade tuhatta paluau kudohamu, pasonangok kudohamu. Molotung manang alani ahape, alani dosatta, manang alani dosa ni halak nasing, gabe hita nahona penderitaan. Itu bukanlah akhir dari segalanya. Dangi ujung ningoluon. Adonggo kairos. Partikian ni Tuhan naik kosahat tu kita. Ima napaluahok kita sia sude parsi taonan nahacit na bernit manang na persukpe. Ino na perjolo di turpuhon. Paduahon idokgo maniktikon taon para sini rohaon sia Jehovah dot ari partu bolan ni debatatta mangapuli saluhut halak namarsak roha. Maniktikon
tikon tahun parasi ni rohan. Targoar ron kirana domu don tu tahun sabat. Jubileu. Ay marjubileu behita tahe. Reformat daw dak taboto sebetulnya aslina jubileum ma. Ay kan molo jubileum nang lobi do sian 40 sia tau kan. Pitu hali pitu. Nah, dukon hari pa 50-an awal ay ma jubile. Yobel. Ay sa tahun sabat artinya 7 tahun. Tahun biasa, tahun sabat, 1 tahun sabat, 7 tahun biasa. Itu. Jala dia horwa tahun hari parasi ni rohaun ni Tuhan. Ay molohira berjubileu. Papunguda na do kan? Dangi? Ate, dangi? Ala rikot di Huria. Alai ternyata saya sama arti di jubileum ini. Ay molo jubileum tarlumobi di imamat. Imamati tolu Musa mai. Kan? Kejadian keluaran imamat. Kan itu. Nah, jadi di kitab imamat, terutama imamat 25, ibadah di si persyaratan ni tahun jubileum. Moladong nama rutang sesa. Tano pe ipaluas. Dang boy diula. Meloadok perbuena pas di tahun ni dang boy buaton. Haumamuna, perlakmuna, pas mar perbuai apala baga musik. Di tahun jubileum lasso boy buaton munai. Iko kala, aka hatoban, aka pekerja, aka ido nama buati, aka pidong. Naijaga na selingong muloro pidong katapel. Kan? Anggodang boy. Pembebasan di. Haluaw di. Ido mau tahu jubileum. Alai roh riata do turian asing sude Kristen di dunia tahun jubileum alai papunguhon aka silue de. Sati-sati de. Yaitu magom ma sebetulnya ta paradis ada mulut tohodo asa tadaijo mulut tabai tau jubileum pengeluaran total. Boha akadak dana. Nah mungkin tetangga ta alai dilapor hotu parhala dotta dang boy be marsikola tahun jubileum tabai saya detikin. Kan 1 tahun. Satu kali setahun kah? 1 kali 10 tahun kah? Alai aduh. Tabai do tahu jubileum ni songon nati kos di hatani debata. Tahun parasi nirohaon. Mulu bulan lah nggak mau lote. Bulan parasi nirohaon, minggu parasi nirohaon. Lai tahun jubileum yobel. Asa buin. Aku sepatah bingung go baru paturehon huria nebel gaun. Asa hatus songon na adong di Alkitab. Nang dibelok-belok kombe. Mulai do isot tahun para sini rohaun maniktik kon tahun para sini roh Jehovah, maniktik kon ni. Ikut tabay. Hamu akka loja nasorat. Buido bayon ni reformanday na ako. Kan molo adong di bagasan haporsyon na. Pasti bisa. Ay dang ala ni godang nga. Daw. Saotik pe. Itak na saotihi. Daw. Oh, kon mar 100 juta. Oh no. Ko 10 juta. Oh no. Mungkin 2000 pesos kita. Mabuhi marlapatan itu nasi. Damu se. Aidang molo taleon. Godang gabi persigatungan ni hala. Gay.
Alai molorata leon sia todita gabi paluaho dang be marsigatung na taurupi. Songo nido ciri khas karakteristik asini rohani debata dang mabai marsigatung manangise alai malua. Mandiri, mampu, kuat, ido. Mulu para si rohaon na sian debata. Molo siya todita mangurupi halak. Malua deh. Dang nagabe marsinatong. Hirana adong utang budi, utang jasa. Dang adongi di partodion, di bibel, di debatata, di Jesus ta. Dang. Palua hodo. Je unang adong, molo adong naneng pamasaon diakonia huria. Suatu ngadong boba diam. Olana. Wita, itu rio. Kelionokku. Ay palua hodo. Diaka dong aku na marsak. Na bojok ro. Ido pangatusion. Nabi namasa, nabi nain, naung masa. Jala di bagasan. Songonido hibul ni roha ni tuhatta lau mangurupi lau mangaleon asini rohani ibana tu ganup na porsea di ibana. Odo turpuk di bagasan sadarion jala molo nunggu songoni hita sian parbarita di ujungi turpuhon gabe barita. Kan idon? Jari memberitakan menjadi terberitakan. Tabaritahon asini rohani debata. Natumpar bolo. Ngadi parade haluaon. Keselamatan selama-lamanya. Kehidupan yang kekal. Tukoni alani mengulahi tabay songoni. Gabi dapat tapasu-pasu. Gabi muse mamasu-masu. Uju mamasu-masu. Uju lau hitam berdiakonia. Tarbarita. Jadi satu kesatuan do memberitakan dan terberitakan. Molo di bagasan haporseaon nahibul hot jala tang naporseai. Odo naikon tiopota di bagasan minggu tapa dalam. Ada kolan alani ulau ni huria gabe mardiakoni hita. Siat diri tasadiri. Dijabu, tu tetangga, tu dongatta. Dongan ni dongatta, nataboto. Tahe adong. Adong sian handphone ada. Adong di hitaan na hona aham modding. Jala adong na tu rumah sakit. Ro urupi, nakpeso tatadda. Tahe. Itu lebih luar biasa. Itu ba molo na pinamasan ni Ropermanda donor darah. Saya hudok gue ini satu persembahan yang paling dahsyat. Orang yang menerima darah Anda tidak pernah mengetahui itu dari Anda. Tak kayak boto. Modernisi dong. Mudar ipadita saut. Boleh may tang jalok win na do. Mudar. Alay ido. Masa pero sa litul bulan na de. Itu yang paling dahsyat. Jaladang marsigatong na majalo itu. Teruskan. Gabi malua, dia mampu, kemudian dia bisa memberikan darahnya. Donor darah do warna teh. Donor mudar tarborak di Batak. Donor darah. Jadi tu tonani Tuhan, podani Tuhan, firman Tuhan, hatani di bata, barita di bagasan sadarion, di minggu sadarion, edo. Songgop memaritahu barita nauli, paluaho, salu. Jalan mulu sadarion terdidi, tolu ade, naik terdidi, ipe, asa majalo gugu,
secara spiritual yang tidak bisa diukur, tidak bisa dikalkulasi, tidak bisa dimatematikan. No. Alai nanaeng gohita patari dahon tidak danahi warisan spiritual. Nong di jalo na tua-tuana gabi paneamma kada danahi disi. Ilo. Ra ijahamu do akan tua-tua ni nanaing madid padidiwan danahon di ulaun sia kan malilingon ra dangadok ta atu sidang bui ta alo baptis salam sa ininna kan itu. Jadi molo baptis songonon na pinamasa ni hakabipi ima na parjolo baptis atu si Paulus. Dak Paulus guarate. Saulus do kan? Molo tajaha di ulaun sia dungi dia buta, lumpuh, itogu-togu, akka dongan namay bana, tu sada ingana di Damsik, tu sada jabu di Damsik. Ibana do na parjolo menerima baptisan, bukan baptisan selam. Ay jabu. Di Damsik suadong danau. Suadok sungai, dangau kan. Dada jolo dadangadok kamar mandi kan. Ay tau sedia di Damsik. Iya kan? Apa ada kamar mandi? Ember pun belum ada lah. Air pun sulit. Timur Tengah. Kan? Di sana dia masih Paulus dibaptis. Dibaptis si Ananias. Akan dia nama saya. Buta ngamar dialog si Paulus. Saulus, buasa liliamu na Jesus. Na diga ko hulili. Ayaw di na nililiam. Ina kan? Pak. Kani buat. Kani roswara tu Nabi Ananias. Lawa maho tu sa denganan. Songo-songonon ina kan? Jala didima si Saulus ina. Yalo dobe. Ay mama. Didio kuye. Hupigi. Holanodo. Na mamunu akala na porsea. Nah. Daang law mahon. Jadi hebat do hape baptisan nasu baptisan selam. Produk nga gabi rasul. Dengan rasul si apostel. Gabi apostel lo apostel. Ay sisian ni Yesus dang apostel lo pe. Na parjolo majalo gelar apostel adalah Paulus. Oh molo baptisan selam guys bisisean natorop na alay baptisan percik ijabu di ngana songonon we langsung memproduksi apostel jadi unang be guga rohani akka halak na porsea mula dong baptis selam baptison baptisanin na jahamu bibel alus ni sude suku-sukun bibel ana masa di bibel beta duhuti. Tapat upa. Jadi do dihamu baptisein, baptizo, lapatan na payas. Ay hayas do natajalo siya debata, imanek ko pasahatot ta sa daryon. Akanayas na ni jalo muna siya debatai, payas sudah danahom may. Itulah warisan. Terutama molo didok Yohanes Pembaptis, hay holad do tae goboy madidi, alay na dipudikku, api do toddinin na. Lapatan ni spiritual, batin, jiwa, pikiran, dakkolan, pamatang, na dididi. Na sudido. Jadi dipargugui Tuhan ima, saluhut tita. Molo di bagasan parsauran ni salu na porsea ya nakotta do natuluon. Ya nakotta. Ya nakon dalam arti warisan natatean siat Tuhani naikko pasahatot tama tu danahon. Songonima di hita, margogo hita, majalo pasu-pasu hita, jala
mamasu-masu huhut asa malua saluhut akka na adong na sorat boban do akka na asing martangyak kita. Puji-pujian hamoleateur diho o di batanami di bagasan sadarion gabi parbarita mahami tutuja la tarbarita. Dalaboy hami o di bata mangulahon ulaon asini roha paluaon. Akka tungan nami natinopami. Ni selanido o di bata. Na prosedo hami na leono mudo akka pasu-pasu gogo hayi pason dohot las ni roha. Jala diakka ruas ni huriam. Performando na marsahit na di jabu na di rumah sakit. Jala tarbigi hami nama nami marangin sirait na marsahit di Permeus taruhon paralujong-lujok ko o di bata dosu dia nasing taruhon hamalumon nago na di jabu na di rumah sakit manang na di dia pinasida saya si roha taksongoni o di bata na marlas ni roha ala ni ulang tahun tabay matutu kapasupasum na lumehet di ari-ari na mangihut jala sudi mahami na dison. Ngayon, pasu-pasu hasurungan. Narapami marsaor dohoto di bagas jormon mulak pehami. Na leonom mudo o di bata. Akka na umuli sian pangidoa dohotang yang namion. Asimarwa. Marhiti-hiti Yesus Kristus si paduahami. Amin. Redita. Thank you.
Masuk mahita tu padidion na bedia maret de mahita. Jesus nang perdiri berposo-poso Sai Roma mangaligi di bawah matorasna nasida betusa ay nagpasatona tuoda danaho martangiang mahita alia manami na di banua gijang narodo hami tujulo maboan akada danahon. Sai asi maroham jalo manasida gabe anak komu pasu-pasu jala pargugui manasida
mangeahi hangoluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan nama buat dana si didionon. Tangihon hamuma hata ni Tuhan Yesus lao mahamu tuliat portibion ninna doa kasisianna podai hamuma saluhut bangso di hamu manasida tu bagasan goarni debata ama dohot anak dohot tod di parbedia ajari hamu manasida mangaradoti saluhut na huto nahoni Tuhamu. Jala ingot ma. Sai donganakku dohamu ganuk ari rasi rasaro ajal ni hasianganon. Manang ise na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan. Alai naso porsea hona uhum sogut. Tangihon hamuma do tata natar surat di surat ni si Markus. Adong ma akan nama buat dana tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai di pisang akka sisianima nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma. Loas samuma akka dana hiro tuau unang orai hamu nasida. Aidiaka si songonido harajaon ni debata. Natutudo nahudohot tuhamu manang isepe anggo sosongod danak ibana majalo harajaon ni debata dang bongot ibana tusi. Dungi dihaol ma akkada danahi diapehon matangan natudasida ma masu nasida. Atong sonari hati dako kamuma hata hapor seaon. Tong alusi hamuma hata nahusuk kunon. Perjulu dipangido hamu nuaeng didio nakad ada hotu bagasan ni na hina porseaan muna. Beha na ulu do hamu mamudai anak komunaon asa di boto jala di huton nasida hata ni debata na ulu dohamu marsuru nasida tu gareja dohot tu parguruan ni huria protestan asa gabi ruas nama ngolu nasida di Tuhan Yesus Kristus atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite padidion nabadia. Immanuel Albiner Sormin. Ale Immanuel Albiner Sormin
Hudi maho tu bagasan goarni debata ama. Doho tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan todi parbadia. Sai diramoti Tuhan debata maho di habomon tu harau jonna. Ro di saliling ni lilingna. Amin. Maluni. Jo jadiel parasian pengapian. Ale jo jadiel parasian panggabian. Hudi di maho tu bagasan goarni debata am. Do tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goarni todi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho dihabomon tu harajaonna ro di saliling ni lilingna. Amin. Tuhan berkati. Ale Marlinton Parlindungan. Gina. Ale Gina Maria Putri Sibarani. Hudi di maho tu bagasan goarni debata ama. Do tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goarni todi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho dihabomon tu harajaon debata ro di saliling nililingna. Amin. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hu pasat hami akada danahon tuho. Jala dijakkon hodo nasida gabe anak kom marhiti-hiti padidion nabediai. Asa masuk tuhurian halak Kristen nasida di tanah on. Jala gabe panean di hangoluan na saliling ni liling na. Asi maroham. Doho diaka na toras ni danahon. Sai pargugui jala ajari manasida. Manogu-nogu danahon tuho. Asarap nasida taruli di akka arta ni haraja omu. Amin.
peleata. Ale de bata amanamina di benua gijang hodo haroroan ni saluhut si leon na dengan dohot nasa uli basa nama uli utus. Pasatami ma sian nani leon mitu hami pelean nami tuho sai jalo mai gabi wap na khusus di jolom pasu mai jalara moti asa hupar yang hami peleanon pati bulhon harajomu di tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanai marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang di sileoleom mitu hami. Asalam girgirhai madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliamanami na di banua gijang, sai pinarbadia ma goarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham, di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion, hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangako. Mula mahamu tungolu siapari mangadopi saluhut namasa gabe parbarita jala tarbarita jalo hamuma pasu-pasu nasian ibana. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho, di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim.
Amen.